Jesteśmy obecnie przed budynkiem Centrum, jak to się teraz nazywa, Kultury. Kiedyś to Lubelski Dom Kultury się nazywał za moich czasów. Natomiast w tej części, której jesteśmy bocznej, tutaj było studium wojskowe i to dzierżawiła Akademia Medyczna. I tu było studium wojskowe po tej stronie, ale także był klub studencki Dziurka. To jest, pokażę, może wskażę tutaj 3 okna, duże pomieszczenie było. Dlaczego Dziurka? Bo się wchodziło przez dziurkę od klucza. W drzwiach było wycięcie takie jak dolna część klamki i przez tą dziurkę się wchodziło. To była klubokawiarnia, tutaj zespoły nie grały, ale tutaj się miał próby i występował kabaret Medyk. To byli studenci Akademii Medycznej, nie tylko, którzy mieli jakieś artystyczne uzdolnienia, a głównym było 2 panów, którzy pisali muzykę i teksty. To był Marek Wojtkiewicz, nieżyjący już mój kolega, lekarz, który wyemigrował do Stanów i tam był porucznikiem w Marines, także był mocną szychą, i jego kolega Witek Fijałkowski, lubelski anastazjolog, który już jest na emeryturze. Oni prowadzili tą część artystyczną. Zdaje się, chyba Piotrek Szczepanik z nimi też coś podśpiewywał na gitarze, bo tu taka moja koleżanka Ewa Dobska, moja koleżanka z podstawówki, studentka medycyny, występowała. Tu także ona mi powiedziała, że Piotrek też coś grywał na gitarze i podśpiewał. Czyli tu mieścił się ten klub Dziurka, natomiast my jesteśmy właściwie po to, żeby przypomnieć zespół Szkielety. To zespół bitowy, którym twórcą i całym głównym szefem był Irek Szymański, obecny ginekolog już emerytowany, mój kolega. I on był gitarzystą i praktycznie on dobierał sobie składy. Oni ćwiczyli i grali właściwie do tańca, bo występów tutaj nie było takiej sali. Grali na holu, na takich podestach, no i to było miejsce, młodzież przychodziła tutaj i tańczyła. Irek w pierwszym składzie, pamiętam, że grał z nim perkusista Żmuda, chyba Andrzej, grał Andrzej Denis, starszy pan klawiszowiec, Andrzej Onyszko na gitarze basowej i zdaje się śpiewała Alicja Rusek, ale tego nie jestem pewien, czy już w tym składzie z nimi, bo to był pierwszy zespół taki tych Szkieletów. Później on się zmienił skład, 2 pamiętam dobrze, bo to moi koledzy, ale pozostałych dopiero z fotografii moi przyjaciele rozszyfrowali. Miałem z tym trochę problemy, ale znaleźliśmy wszystkie postacie, które na tym zdjęciu, które u pani jest Szkieletów. Więc Mirosław Sopoćko Mały miał ksywę, to był wokalista zespołu Szkielety. Kazimierz Goździuk, gitarzysta, później dobry chirurg lubelski, niestety nieżyjący już. Ryszard Cieloch, perkusista, to też był student. Wokalista nie był studentem medycyny, natomiast Ryszard Cieloch był studentem, perkusista. No i Irek Szymański, o którym już wcześniej mówiłem, i jeszcze Leszek Józiuk, mój kolega z Mistreli, on był studentem ekonomii, także z tego co wiem. I to był ten skład taki środkowy, właściwie 67-8 rok. Później doszedł do nich mój kolega koszykarz ze Świdnika, Witek Nierojewski, który studiował na medycynie. W tej chwili jest emerytowanym pulmonologiem w Rzeszowie. On był klawiszowcem, na klawiszach grał i to był ten skład już taki zdecydowany. Oni wiem, że na festiwalu w 1969 roku w Zamościu to Alicja Rusek, ich wokalistka, znaczy ona występowała na tym festiwalu jako wokalistka z grupą towarzyszącą Szkielety. Tak to jest napisane w dokumentach. Także no chyba nie współpracowali, ale na festiwalu zaśpiewała z nimi. No i to jest cała historia Szkieletów. Chyba wymieniłem, a nie, jeszcze doszedł razem z Witkiem Nierojewskim, bo oni byli chłopcy ze Świdnika,
doszedł tutaj, on go ściągnął do zespołu, Marka Jamroza. To był chłopak, który w Trampa grał, tam w zespole świdnickim Trampy, Marek Jamroz, i on tutaj, bo to mi Witek powiedział, bo dzwoniłem niedawno do niego, że Marek tu też z nimi grywał. Czyli to jest taki maksymalnie chyba 10-11 osób, które przez ten obóz, ten zespół Szkielety się przewinęły. Do klubu wchodziło się... Tutaj, tymi drzwiami, takie jak, nie były takie ładne jak teraz, ale były. No, tak. A jak to wyglądało w środku? Były stoliki, jakaś scena? Tutaj w dziurce to się wchodziło kilka schodków, w lewo były drzwi z tą dziurką i w środku była klubokawiarnia taka dla studentów z barkiem, ale tu tańców nie było, tu tylko spotykali się studenci, no i kabaret występował. Pianino było na pewno. Natomiast oni grali w holu. Tam były, tak sale były te studium wojskowego. Oni grali z boku, w takim rogu była estradka rozkładana, aparaturę mieli, bo widziałem na zdjęciu, że już mieli no, na te czasy profesjonalną aparaturę, bo ampli 75 albo 40 to były takie duże wzmacniacze, jakieś kolumny, bo wie pani, myśmy zaczynali na radiach grać, a dopiero jak wzmacniacze ktoś nam zrobił z kolegów, albo w klubach były zakupowane. No nie był to najlepszy polski sprzęt, no ale takie były czasy. No. Brumiało coś. Coś tam słychać było, że gitara gra. No więcej tego było przy dźwięku, no ale takie były czasy. To tyle o Szkieletach, tyle o tym klubie. No tutaj jest LDEK, ale w LDEK-u w zasadzie to zespoły tylko występowały na scenie. A jeśli chodzi o... Były dwa zespoły, to już lata 70., to już nie Big Beat. To już nawet i Budka tu zaczynała, ale to nie jest sprawa Big Beatu, o którym ja głównie, którym się pasjonuję, o którym dużo wiem. Przeszliśmy przez centrum, ulicą Ogrodową i jesteśmy na ulicy Ogrodowej, gdzie mieści się Biuro Projektów Geodezyjnych, tak to się wtedy nazywało. Jest to taki budyneczek już nowy, nowoczesny na owe czasy, gdzie właściwie swoją siedzibę miał zespół Duchy. Duchy to był właściwie zespół braci Kozłowskich, bo Darek grał na gitarze basowej, a Marek był akustykiem i robił wzmacniacze. No ale też musiał mieć kilku kolegów, takich jak Rysiek Siwiec na perkusji, późniejszy członek Budki Suflera przez miesiąc. Gitarzystów było dwóch, Maciek Sobieszczański i jego kolega Dziubek, ale znam tylko ksywę. No i grał Piotrek Wielomski na saksofonie i śpiewał. I to zespół Duchy był przy tej instytucji, związany z tą instytucją. Nie wiem, czy któryś z kolegów tutaj pracował, raczej nie, bo młodzi ludzie to byli, to chyba jeszcze nie pracowali, tylko studiowali, w szkołach byli, w liceach, w technikach, ale w każdym razie mieli tu siedzibę i tu grali. Myśmy mieli z nimi taki koncert tutaj w 1969 roku, to gdzieś o tej porze. No to graliśmy na 4. piętrze, także myśmy trochę sprzętu wnosili wysoko. Chyba winda była, nie pamiętam. My, czyli Słowianie, tak? My Słowianie, tamten końcówka, ostatni skład. Oni mieli właściwie próby tutaj tylko, no, w sali takiej największej. Jakaś świetlica była, ale nieduża, bo to nieduże gabaryty były. Co prawda tutaj w zakładach Las dalej była piękna sala i scena, ale tam zespoły nie grywały. Marek Kozłowski robił no, w miarę dobre wzmacniacze, bo nawet mu to przypomniałem po latach. On nie żyje już niestety, parę lat temu zmarł. Spotkaliśmy się, on był biznesmenem takim, później dealerem samochodowym chyba. I on mówi, jak ty pamiętasz to? Ja mówię, że pamiętam czarne twoje wzmacniacze, bo miały takie płótno z przodu na marszala tak zrobione, takie w białe pasy, takie wąskie.
I tyle. Przeszliśmy dalej, wróciliśmy praktycznie na róg ulicy Hipotecznej i Chopina. I tutaj po lewej stronie jest wejście do dawnego zakładu aparatury akustycznej i wzmacniaczy. Tutaj miał zakład swój pan Leon Bortnowski i reperował i produkował urządzenia akustyczne, czyli wzmacniacze, kolumny do nagłośnienia, sprzęt nagłośnieniowy. Nazwa tego sprzętu była Lebor i praktycznie w latach 60. no zespoły, bogatsze zespoły grały na tym sprzęcie jego. Nawet kilkakrotnie występowali w telewizji polskiej z napisem Lebor. To był zakład, pan reperował wzmacniacze, był też akustykiem trampów, wiem, że pojawiał się na występach trampów, także to jest, był tu nieżyjący pan Leon Bortnowski, który produkował i reperował sprzęt nagłośnieniowy własnej produkcji. Przeszliśmy tylko na drugą stronę i znajdujemy się przed biurowcem. Wtedy tu mieścił się Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Handlu Wewnętrznego, czyli taka sieć sprzedaży w Lublinie z dyrekcją na górze i ze sklepem wzorcowym na dole, meblowym. I właściwie mówiło się, bo na pierwszym piętrze, po tej stronie drugiej, było pomieszczenie ze scenką, takie no, sala estradowa, ale też jak i klubik taki był. Jak tańczyliśmy, to te krzesła i stoliki były gdzieś wynoszone i w zasadzie zespół miał scenkę do grania i ludzie tańczyli. Natomiast jedyny zespół, który pamiętam, który tu grał, to był zespół się Segmenty nazywali. To jest taki późny Big Beat, bo 71-2. Na perkusji grał Andrzej Brylek, Błażejczyk się nazywa. Brylek to jest ksywa, a Danka Błażejczyk to jest jego żona. To Andrzej grał na perkusji, mój kolega. Na basie grał Janusz Lizer, też mój kolega, z którym później grywałem muzykę no, taką estradową i na zabawach. Tomek Rębieliński gitara i Krzysiek Chmiel chyba na organach grał. I Melski Jarek na perkusji, tak mam zapisane. I Jacek Wąsik, który z nim zaczął tu grać na gitarze, a oni się później do LSS-u przenieśli Merkury, to jest na ulicę Zamojską. Na Wyszyńskiego w zasadzie tam wyżej, tam był też klub, w którym ja też grałem. Z siostrami Ignaczewskimi, tak, z tym zespołem. Także tu był klub Meble. I tutaj wchodziło się tutaj, bo sklep był zamknięty, biura były zamknięte, wchodziło się na pierwszym piętrze, po lewej stronie były drzwi, wchodziło się do kawiarni i tam były tańce. I ta kawiarnia była czynna jakby od rana, czy tylko To znaczy po wieczora? południu. Taka klubokawiarnia, no, chyba w dzień to może i była czynna dla pracowników, dla obsługi, prawda, kawkę czy coś się napić. Natomiast ja tu w dzień nie przychodziłem. Dotarliśmy do muszli koncertowej imieniem Romualda Lipki, mojego przyjaciela, który nie wiem, czy w tych czasach starych muszli występował tutaj jako zespół Tramp, ale myślę, że tak. Ja tutaj
2 razy wystąpiłem z zespołem Słowianie, natomiast lubelskie zespoły występowały tutaj od czasu do czasu, bo domeną to były imprezy rozrywkowe, bardziej operetkowe i ludowe. Natomiast od czasu do czasu zespoły rockowe mogły tutaj zagrać. Tu była gitariada. Była gitariada, gdzie występowały lubelskie zespoły. Nawet zespół Jarka Kozidraka z mojej szkoły numer 12, których byłem nauczycielem, zdobył pierwsze miejsce w wojewódzkim przeglądzie gitariady zespołu szkół podstawowych, tak to się nazywało. Także Jarek tu wystąpił. Nie jako bajmowiec, tylko tak. Występowały też znane polskie zespoły. Pamiętam zespół Drumlersów i Sonia Sulin, czyli Halina Frąckowiak tu wystąpiła. Byłem osobiście na tym koncercie. I pamiętam wcześniej zespół Bezimiennych, który tutaj miał swój koncert i grali Satisfaction Rolling Stonesów. Także to mi zostało w pamięci. Nazwana jest muszla imieniem Romualda Lipki. Myślę, że Romkowi należałoby się Centrum Spotkań Kultur. Tytuł tam bardziej niż tu, ale przyznał mi się kiedyś już jako bożyszcze rock'n'rolla polskiego, że tutaj z Adamem Galantem stali pod sceną, jak myśmy grali i podpatrywali nas, patrzyli na nas jak w obraz, że my tak ładnie gramy. Więc mu przypomniałem, tak się zmienia, że wtedy ja byłem trochę lepszy od ciebie, a teraz ty jesteś dużo lepszy ode mnie. No. A jakie to mogły być lata? Nie no, dokładnie 69 rok, bo ja wtedy grałem w tej grupie najlepszej i takie koncerty, mieliśmy program i potrafiliśmy swoje kompozycje już wtedy wykonać i zagrać i było to na chyba dobrym poziomie, bo ostatnio odzyskałem te 3 nagrania, znaczy nie ostatnio, parę lat temu i jak puściłem to w radiu, to pan Błędowski nawet powiedział, to jest mono? To jest świetne nagranie stefoniczne. Czego to nie lata? Ja mówię, bo się nie puszcza takich. Myśmy dostali zaproszenie do Opola dzięki tym 3 utworom. No niestety zespół się rozpadł, kolega się zakochał, poszedł do knajpy grać. Ja poszedłem do knajpy grać. Jeszcze jeden kolega, trzeci poszedł do knajpy grać. 2 pojechali na studia do Warszawy i tak się skończyła moja przygoda z estradą amatorską rock'n'rolla. Myśmy grali swój koncert. Wiem, że jeździłem, pamiętam, po takie głośniki do Warszawy wysokotonowe, bo nam brakowało specjalnie, żeby dokupić do aparatury, no bo tu był problem, bo myśmy mieli słabą aparaturę, a tu nagłośnienie musiało być takie, no, żeby byliśmy słyszalni, żeby było słychać, co śpiewamy. No. Także nikt nie chciał tu występować, bo nie było takiego nagrania, sprzętu jak w tej chwili jest akustycznego i niestety to był problem. Muszli koncertowej. Z parku doszliśmy aż na ulicę Skłodowską, gdzie na skrzyżowaniu z ulicą Akademicką teraz mieści się Wojewódzki Sąd Administracyjny, a wtedy mieściło się Lubelskie Przedsiębiorstwo Budownictwa Przemysłowego. Była ładna sala w holu takim wejściowym, no i zespoły, które tu grywały przy tym przedsiębiorstwie, grały wieczorki taneczne. Grało 2 składy, ale nie pamiętam, chyba się nie mieli nazwy swojej. Wiem, że byłem kilka razy na ich wieczorku. Natomiast od 1969 roku do 1972 grał tu zespół o nazwie Lechici. To byli chłopcy, głównie ze Staszyca, z liceum Staszyca. I Krzysiek Kuczyński, mój kolega, był pianistą i klawiszowcem. Grał też z nimi Piotrek Łasisz, gitarzysta, ale także Krzysztof Brozzi, który grał później w Budce Suflera. Znaczy wcześniej chyba, no nie wiem, w każdym razie może grał i tu i to grał. Zygmunt Kawecki na perkusji grał, mój kolega, nieżyjący już.
i Wojno Wojtek na gitarze basowej. Nazywali się Lechici i śpiewała z nimi Ewa Kret. Takie mam wiadomości o tym zespole, który tutaj miał próby i który tu występował. I sala znajdowała się na... Sala się wchodziło na parterze po kilku schodach szerokich. Była sala kolumnowa, takie 2 kolumny i taka konferencyjna wtedy, a do reszty wchodziło się do tego przedsiębiorstwa bocznymi. To było wejście główne i wielki hol i tam się odbywały zabawy. A sprzęt tutaj zespół Sprzęt miał zespół, bardzo dużo wzmacniaczy typu ampli i tam WR-ki, takie piecyki takie, ale to nie był dobry, bardzo dobry, ale był, powiem tak, jasne. A jeśli chodzi o sprzęt muzyczny? No to gitary, no, to pewnie głównie Jolany były, bo to były dobre gitary, ja też miałem Jolanę Discant, takie pudło, nawet dziś mam zdjęcie jeszcze jej, którą kolega wywiózł później do Finlandii, zamienił na porządny zachodni sprzęt. Natomiast no, perkusja był problem z perkusją, szpaderski, nie każdego było stać, ale perkusję przeważnie kluby kupowały. Kluby kupowały perkusję. Była Tonowska, polska, Amati, Trowa niemiecka. Znam trochę, bo sam kiedyś miałem później incydent, że grałem 30 lat na perkusji. Także musiałem się przygotować, musiałem wyszykować sobie sprzęt, bo to był taki no, trudny, bo skrzypce się nastroi i gra, gitarę też, a trzeba skóry, trzeba plastiki nałożyć, trzeba nastroić, ale dało się radę. Także tak to wyglądało. Zeszliśmy trochę ulicą Skłodowskiej w kierunku Lipowej ulicy i na rogu oczywiście jest budynek za nami szkoły, liceum. Za moich czasów to był szkoła numer 1, wydaje mi się od numeru 31, bo myśmy tarcze mieli 31, 32, 33, Lublin miał tarczę. To była tak zwana jedynka. Dlaczego tutaj przyszliśmy? Bo tutaj była prężna działalność szczepu harcerskiego pod dyrekcją druha Dzióbka, która też, to był szczep harcerski, który organizował zabawy choinkowe dla dzieci, ale także raz w roku słynną zabawę noworoczną, całonocną dla studentów i uczniów maturalnych klas. To się odbywało w noc z 1 na 2 stycznia i trwało to od 59 roku do 71 chyba. Tutaj przychodziła w tą noc noworoczną cała młodzież lubelska, ta, która chciała tańczyć, na 2 salach gimnastycznych. Na górze grał jeden zespół, na dole drugi. Na początku grały zespoły jazzujące, czyli Witolda Mistrzaka, Pawła Falkiewicza. Natomiast jak się zaczął Big Beat, to dołączano zespoły gitarowe. I pierwszym zespołem, który tu grał na tych zabawach kolejnych, był zespół Bezimienni, później Minstrele, a także Kontury. Ja tutaj jako Sławianie nie graliśmy na tych zabawach. Te zabawy były wspaniałe, bo młodzież przychodziła, bawiliśmy się całą noc, natomiast zostawały pieniądze dla szczepu harcerskiego, zabawy choinkowe. Organizatorami był druh Dzióbek, a także dyrektor Janik. I oni tam odpowiadali za całość tej organizacji na tych zabawach. To jest historia Lublina, szczególnie jeśli chodzi o zabawy, bardzo solidna, bardzo poważna. Natomiast tutaj jest tył domu żołnierza, czyli domu żołnierza, tak się to nazywa chyba do dzisiaj. Teraz jest Piłsudskiego, kiedyś był Świerczewskiego, no bo to się czasy zmieniały. I tutaj była duża sala estradowa, gdzie operetka się mieściła, kasyno oficerskie, ale też była sala baletowa, która jest na górze, tutaj 5 okien i w tej sali baletowej ćwiczyły zespoły. Po prostu klub żołnierza przygarnął zespół
taki jak Elektrony, to pierwsza wersja, później chyba tyle, Elektrony tylko. No i później, ponieważ na koniec swojej kariery rock'n'rollowej, którą zakończyłem w 1969 roku, rozleciał się mój zespół Słowianie, zrobiłem weryfikację muzyka gastronomicznego i przez 4 lata w kasynie oficerskim grałem na gitarze basowej i na gitarze sześciostrunnej. I jednocześnie byłem instruktorem zawiązującego się już wtedy zespołu BAIM, bo w tej grupie, która tu grała, był Jarek Kozidrak i Andrzej Pietras. Takie były początki tego. Sprzęt GKO miał tu swój, no nie był to jak zwykle zachodni sprzęt, ale można było na nim grać. Był to nerdowskie jakieś tam regenty, prawda, także organy Vermona, to takie, to wszystko było no, socjalistyczne, no, powiem. Jak te czasy. To było kasyno i sala wtedy teatru muzycznego, operetki. Kilku muzyków śpiewało w chórze operetki, czyli Zenek Kwasek, członek Bezimiennych i Zdzicho Szabat. Śpiewali w chórze, natomiast Marek Rudnicki, obecnie w Finlandii, też był chórzystą. Także tak było, odwrotnie nie było. Raczej trudno było muzykę operetkową, klasyczną połączyć z rock'n'rollem, natomiast w chórze koledzy mogli wystąpić. Dotarliśmy na ulicę Głęboką, ona się nazywała Aleja PKWN-u kiedyś. I tutaj jesteśmy przy wejściu do klubu ruchu, który się nazywał Agata. Klub mieścił się na górze, po schodkach się wchodziło na górę. Był klub ruchu, kawkę można było wypić, stoliki i była sala z estradką, sala taneczna i były zabawy też, ale też młodzież przychodziła w szachy pograć jako goście klubowi. Grały tu w przeciągu paru lat Big Beatu, grały tu 3 zespoły. To znaczy, zaczynali tu Elektron, zaczynał tutaj w GKO. No z tych nazwisk to Krzysiek Wąsak, Leszek Józiuk i Andrzej Siebielec. To oni byli w składzie tych Elektronów. Natomiast główną bazą tu powstał zespół Kontury się nazywał. I to zespół Kontury to był bracia Olendrowie, Wojtek i Andrzej. Wojtek grał na gitarze basowej, Andrzej na perkusji, Janusz Skorniewski gitara, Osiński Henio gitara, śpiew, Osiński drugi brat nieżyjący akustyk i na perkusji grał Heniek Mazurek. Olender. To był pierwszy skład. Później zmienił się skład i powstał zespół Baskolt, żeby dobrze powiedzieć. Od początku imion, od nazwisk. Bandura, Skorniewski, Olender i Radek Dąbrowski na organach. To był ostatni skład, który grywał tu w tym klubie. Tu później odbywały się wesela, no zabawy nie, wesela głównie. W tym czasie, co ja przychodziłem, to odbywały się te wieczorki taneczne. Myśmy tutaj nie grali. Tu poznałem swoją żonę i do dzisiaj, 51 lat, jesteśmy razem. Pan Mazurek i żona prowadzili ten klub ruchu. Klub ruchu Agata. Agata się nazywa. I wejście było właśnie od tej strony, nie od strony Tak, alei. nie. Od tamtej strony się do sklepu wchodziło. Na dole był sklep z AGD, a tam był spożywczy, a tutaj się wchodziło z tyłu po schodkach. Tu są takie schodki, wchodziło się na górę. A tutaj mamy 3 drzwi, To nie tamte, te pierwsze. Te pierwsze? Tak. Aha, czyli tutaj... Bo tam to są magazyny sklepów tych. Pierwsze schodki tu do góry, takie ostre i tam się nosiło. Tu pierwszy wzmacniacz zobaczyłem taki, no powiedz profesjonalny, nerdowski Jonika. To był mały wzmacniaczyk z kolumną, fabryczny, bardzo dobry na tamte czas. To ten klub miał taki wzmacniacz jeden. I sprzęt też ten klub... Nie, sprzęt to mieli Henio, bo tak,
Dwaj Osińscy byli. Drugi Osiński był akustykiem i robił wzmacniacze. Czyli tutaj samodzielnie. Samoroby takie, tak zwane, samoróbki. Tu w pierwszej części pani robiła kawkę, ciasteczka były, taki klub ruchu i były 3 stoliki, a jak przychodziło więcej gości, to tam stoliki były dalej też i scenka była. A jak była zabawa, to te stoliki wynoszono i tam były tańce, a tu było więcej w pierwszej części. To takie dwuczęściowy ten klub był, dwuizbowy, bym powiedział.